Bann kamarad, bonzour. Zordi, mo trouv mwa a Plaine Verte avek de kamarad, Zefa ek Walid. Nou vinn zordi, nou vinn dan Plaine Verte parski finn ariv enn zafer ase troublan. E nou la parski nou anvi aport enn solision a sa zafer ki finn arive la. Mo pe explik zot la an detay ki finn arive. Mo pe trouve aster bann dimoun pe konekte, mo atann 2 minit ankor. E pou ki pena pli boukou dimoun ki online, ena 54 dimoun ki pe get nou. Mo pou bes sa son la. Ok. Vwala. 72 dimoun pe gete, ale, right, mo koumans explike. Vwala. Ena enn moniman ki finn erize ena kelke zour dan enn zardin a Plaine Verte. E yer, sa moniman la finn vandalize. Mwa, mo panse ke, mo pa kone dimoun dan landrwa ki finn fer sa travay la. Mo panse ke se enn atanp pou ki destabiliz, koumadir, linite nasional e pou rod mont bann kominote enn kont lot. Mo pe fer sa video la zordi pou dir zot, fode pa nou tom dan sa piez la. Parski anou get sa zoli solidarite ki finn ena lor Mahebourg Waterfront la, kan bann volonter finn vini pou donn koudme par rapor a problem lanatir, par rapor a oil spill ki finn gagne. Nou tou inn met lame dan lame, nou finn travay, nou finn marye pike ansam, pe inport ki nou relizion, pe inport ki nou kominote, pe inport ki nou kouler lapo, pe inport ki groupman ki nou kapav ete, ouswa parti politik ki nou kapav ete, nou tou inn travay ansam pou rezoud sa problem la, e nou finn reysi rezoud enn gran parti sa problem la ziska ler. Alor, fode pa ki les bann zafer koumsa par bann troublemakers, fode pa les sa gat nou larmoni sosial ki nou ena dan sa pei la. Ok? Mo montre zot sa ki ena deryer mwa. Apre, mo pas laparol sa de kamarad la ki finn vinn la zordi pou sey repar sa zistwar ki finn arive la. E mo pou explik zot kifer nou pa pe kapav met lame ladan zordi osi apre. Ok? Alor, les mwa montre zot sa ki ete avan. Alor, vwala. Mo pou lir lot, se zot ki ena ekrir, alor. Zot pe trouve ki'nn ekrir la. Alor, sa dimoun la, li enn Tamil writer, enn poet, enn zournalis, e li ti enn aktivis pandan Indian Independence. Li enn social reformer, e li ti koz enn ta langaz, e li ti enn poet, li enn bann premie poet tamil. Ok? E considered le pli gran figir literer tamil de tou le tan. Ok? Mo panse mem zafer inn dir an tamil anba, tamoul anba. Alor, malerezman, ena bann dimoun ki finn vandaliz sa. Nou finn vini avek nou, kot zot ete? Wi. Nou finn vini avek enn zafer 80 poursan lalkol. Nou sey lager li parski nou bizin fer atansion kan nou tir sa, ki nou pa tir sa ki ena par deryer la osi. Pa tir toule de lapintir. E malerezman, ale, sa kamarad la ti la, atann, apre mo montre sa lot kote. Sa kamarad la ti la, gramatin, Ouzefa. To'nn vini pou sey netway sa. To ena kone ti info. E rakont nou ki'nn arive ki fer nou pa kapav netway sa zordi. Anfet, nou vini pou netway sa, me ti ena de dimoun isi gramatin. Seki zot dir mwa, zot dir mwa kouma ki lapolis fer lanket lor la. Ek ti ena enn jeep lapolis isi dan kwin, mo'nn al get enn gard laba, zot dir mwa kouma pa rant ladan, pa netway sa, pou bizin fer lanket. E akoz sa nou pa pe kapav netway la. E mwa, mo ti pou dir bann dimoun koumsa, ki li kler, nou pe trouve ki sa zafer kominal la ti koumanse lor Facebook. Konpran? Ti koumanse lor Facebook, nou trouve sa. Me aster, bann la pe rod fer sa vinn enn dezord aster ant bann kominote. E mo dir tou dimoun, pa rant dan provokasion la, sa 150 000 dimoun ki finn reyini a Port Louis la, fode pa li kase. Fode ki tou dimoun kontign res ansam pou konbat linzistis e sa koripsion. Mersi. Mersi, Ouzefa. E eski mwa, Walid ki la osi? Ouais, bonjour tout le monde. An mem tan, mwa ki mo ti pou ena pou dir lor sa, pou razout inpe a seki Ouzefa inn dir, se vre, nou dan Moris, nou viv dan enn pei miltikiltirel, miltirasial, miltietnik, kouma nou apel li, nou plin tann sa, nou plin tann sa. Me kifer zordi zour, nou pe trouv bann dimoun, mo pa pou sit non, mo pa pou koz mo pa mansionn personn ladan, me ki fer zordi zour nou pe trouv, zis pou esey kre enn divizion, zot pe bizin servi larelizion, zot pe bizin servi bann propo kominal, pa zis bann propo kominal lor Facebook, me mem atraver bann laksion kouma nou trouve zordi la. Mo panse se pa enn zafer ki nouvo. Morisien antan ki seki nou ete, par rapor a nou listwar, par rapor a tou seki nou'nn pase ziska ler, se pa enn zafer ki met nou an valer kouma nou ete. Ek nou kapav boukou pli bon ki sa, parski kouma nou dir souvan defwa, pa zis mwa, Ruben osi inn dir sa, ansam nou pou pli for, ansam nou pou kapav fer kiksoz. Si nou anvi amenn enn sanzman ladan, nou bizin met sa bann diferans la de kote. Enn dernie zafer ki mo pou dir avan fini la de mo kote, mo pas enn mesaz a bann manm di group Mo Enn Exper. Si zot kapav, pe inport ki led ki zot kapav amenn nou lor sa, an term soutien ou an term konsey, pa ezite. Donk, reach out to us, zot deza an kontak avek mwa ek bann lezot manm de lekip lor platform la. Bann lezot osi, mo invit zot rant an kontak avek nou pou, kouma dir, nou esey fer enn travay la avanse. Mersi. Mersi, Walid. Alor, bann led ki nou pe bizin, se tou bann, vreman bann exper, kouma li pe dir, e pou nou kone kouma nou pou tir sa. Kouma eski nou kapav repar sa san ki abim sa lapintir la par deryer. E malerezman, ena enn zafer mo pa ankor montre zot, sa li inpe pli sagrinan, parski sa la pa pou kapav repare, parski bann la finn kraz sa plate, opening plate la ki anba. E mo montre zot kouma li ete. Sa linn fini kraze, malerezman. Alor, enn ta zimaz pe sirkile depi dimans, depi yer. Enn lazourne sa pe partaze lor Facebook. Zordi nou finn tenir pou vinn la, pou sey netway sa, pou sey repar li. Nou pa ti kone a ki pwin sa zafer la inn andomaze. Donk, malerezman, nou pa kapav fer nanye pou sa plate la anba. Lao, nou ti kapav pe sey netway li, me lapolis inn zwenn ek Ouzeifa, Ouzeifa ki ete laba, gramatin. E pou dir li, ena lanket lor la, pa tous sa pou lemoman. Alor, nou pa pou kapav fer nanye pou sa la pou linstan. Me selman, mo pe rapel zot dan ki sirkonstans sa pe arive zordi. Zordi, nou ena enn lepep ini dan Lil Moris, kot finn ena de gran mars, kot kapav finn ena plis de 100 000 personn dan toulede mars. Zot finn trouv sa bann video la, zot finn trouv sa larmoni sosial ki nou ena la, zot finn trouve ki manier Morisien pe mars an Morisien kont le gouvernman. Parski nou pe dimann enn gouvernman lev pake ale. Zot kone, ena plizier zekri sur l'art de la guerre. E enn bann reg pou to resi konkerir enn pei, se divide and conquer. Si to anvi vink kiksoz, to diviz bann dimoun la, epi lerla to pou vinn vink zot, parski bann la pa pou solider, pa pou mars ar zot, sakenn pou ena so ti group. Me zordi, nou Moris, nou pli for ki sa. Nou pli for ki sa, e lefe ki nou marse ansam, se sa nou lafors. E se sa ki pou fer ki tou sa bann zafer la, li pa pou afekte nou, non, zordi, parski nou kone ki bann dimoun ki deryer sa, zot pe rod diviz nou, zot pe rod diviz nou pou zot kapav konkerir nou, e nou, nou pa pou dakor, e nou pa pou les personn mars lor nou, nou pa pou les sa afekte larmoni sosial dan sa pei la, nou pa pou les sa kas sa lantant ki nou finn ena lor Mahebourg, ki nou finn ena lor Port Louis pou manifestasion, ki nou finn ena ankor, re ankor lor Mahebourg apre, parski premie fwa la, mo ti pe koz lor bann volonter ki finn vini, ki finn donn koudme. Nou enn pep ini pou zot. Atraver lemond, nou pe koumans rekoni kouma enn lepep ki ini. Fode pa nou kas sa, nou pli for ki sa. Mersi zot finn get sa video la, partaz sa partou. E kapav pou ena ankor bann lezot attempts pou disrupt sa larmoni sosial ki ena dan sa pei la. Kapav pou ena ankor. Nou kone zot pe vini. Ah, enn dimoun pe demann kamera Safe City kote. Atann, mo ti pou bliye montre zot la. Nou koz sa taler la. E mo ti pou bliye koz lor kamera, mo pou koz sa enn kout la. Alor, e donk, fode pa nou les sa disrupt sa larmoni sosial ki nou ena la, sa kamaradri ki nou ena interrelizion la. Fode pa nou les sa sape, parski nou pli for ki sa. Ok, nou Morisien. Ok, se sa nou lidantite. Aster, les mo montre zot kamera, kifer mo montre zot, kouma dir, se enn baz ki'nn kalkile sa, parski ena kamera partou isi. Selman, okenn kamera pa pwint ver sa baz la. Pa etonan? Hein? Alor, vwala, sa fer la deryer mwa la, li la. Zot pou gete deryer laba, ena enn kamera. Lespek kamera Safe City sa. Kamera la. Okenn bann kamera la pa pwint ver isi. Lot kote, ena filling. Ena de, trwa, ena plizier kamera, ena wit kamera anfet laba. Okenn kamera la pa pwint ver isi. Isi osi ena filling. Ena enn kamera ki nou trouve laba, par isi, ki pwint ver la. Li pwint, li paret pe pwint ver isi, me nou resi koz avek propriyeter filling la toutaler la, kan nou ti la. Li dir mwa, li asize, li anvi kone, li isi, li fini get kamera la, me malerezman, kamera la pa pwint lor zardin, li aret zis lor semin, zis devan so filling. Malerezman. Donk, ena kamera lot kote osi, laba lor enn lakaz. Dapre so lang nou pe trouve, li pa pe pwint ver isi. Me enn kamera laba. Li zis la o sant de lekran, kamera la. E donk, vwala. Ena kamera ki pe pwint ver la, ki dan leparaz, plizier kamera toutour, me nanye pa pe pwint ver isi. Donk, koumadir bann dimoun ki vinn fer sa la, finn fini fer enn rekonesans de lie, finn fini kone, apre zot. Donk, se enn zafer ki finn kalkile. Mwa, mo panse se enn zafer ki finn kalkile pou diviz nou, pou nwir a larmoni sosial sa pei la. E fode pa nou tom dan sa piez la, parski ansam nou pli for. Donk, vwala, zot. E mersi avek kamarad la ki vini pou sey netwaye, met enn lame ansam. Sa ki nou kapav fer, mo kapav sey pran ransegnman. Swivan zot konsey ki zot pou donn mwa anba sa post la, zot tou dir mwa ki nou kapav netway sa, ki nou kapav kone ki pou fer pou netway sa. E lerla mo pou pran kontak avek lapolis, mo pou demann zot, kan zot lanket fini, signal nou, nou pou vinn fer travay la isi. Ok? Mersi pou zot, bonn zourne, partaz sa video la. Nou ena 1000 dimoun ki pe get nou la, bann ki zwenn nou par laswit, ki pa'nn trouv komansman. Kouma mo pou fini sa video la, zot pou kapav rekoumans get li depi komansman pou kone ki finn pase. Mersi a vou, bye bye, e ansam nou pli for. Ciao vous autres.